fi'n caru Sky Sports. Ti? Na, ond dwi'n licio Sean Fletcher. Di'n caru Sean Fletcher? Ydw. Oh, Mr Sean Fletcher. Caru mewn ffordd like you love your student. Oh, of course. Ynda. Hey, hello. shwmai? Hiya, nice to meet you. Hey, nice to see you again. Good to see you. Ystil lawr fan hyn. Ymlaciwch. Oh, mae'n nice. Joio. Aned, Siôn, roi ti'n gweithio mewn? Is it mewn? Fel. Fel cyflwyno Sky Sports nawr, i ti? Ydw. Dwi wedi symud o'r BBX blwyddyn yn ôl, a dwi yn Sky Sports, a mae'n greit. Dwi'n really mwynhau achos mae Sky yn gallu gwneud chwaraeon really da. Mae'n really nice i gweithio mewn cwmni sy'n fel hwnna. Ti'n gwybod, ar channel sy'n neud e'n iawn. A roi ti'n byw yn Llundain nawr? Dwi'n byw yn Llundain. Nes i symud, 2 flynyddoedd yn ôl nawr, achos sbel yn ôl, am 5 mlynedd neu 6 mlynedd, ro'n i yn byw fel teulu yng Nghaerdydd, ond ro'n i'n gweithio yn Llundain. Oedd hwnna'n anodd i ti, dwi'n siŵr, yn ôl ymlaen. Roedd e'n anodd. Ro'n i'n weld yr M4 mwy na fy Nghymraeg i, dwi'n meddwl. Ro'n i jyst lan y law, 4 diwrnod yr wythnos, ro'n i'n gweithio yn Llundain, dod nôl yn hwyr yn y nos, gadael Caerdydd yn cynnar yn y bore. Ond beth mae wedi gwneud yw, roedd e'n rhoi chans i fi'n gweithio'n Sky, wrth gwrs, cos ro'n i yn Llundain. A nawr, fel teulu, da ni'n really gwerthfawrogi'r amser gyda gilydd. Just checio, gwerthfawrogi? Sa'n siŵr. Na, appreciate, fel gwerthfawrogi'r amser gyda'n gilydd, the time together, fel teulu. So ti'n wedi byw mewn lot o lefydd i ti? Ydw. Ces i fy nenu yn Efrog Newydd, yn un o daleithiau. Dyn ni'n meddwl bod hynna'n glamorous iawn. Ces i fy ngeni yn Ynys Môn, Caerffili. Efrog Newydd. Ro'n i 2 pan o'n i symud nôl. Ond mae'n dal yn swnio'n glamorous iawn. Ro'n i'n byw yn Brooklyn. Actually, dim yn pech o Jay-Z, dwi'n meddwl. Dwi'n asgwrs roedd yn Brooklyn. Ti'n nabod Jay-Z? Ti'n gana fi. Ro'n i'n dachan amdano fe, a roedd yn dweud bod un stryd yn Brooklyn, a ro'n i'n meddwl, dwi'n un oedran o fe, o gwmpas, a bron, ro'n i'n byw. Byddwch chi wedi chwarae gyda'ch gilydd, chi? Di heb symud yn ôl. Meithrin gyda Jay-Z. A wedyn, wrth gwrs, ces i fy magu yn Lloegr, yn Llundain a Essex boy yw i, really. Ac ti wedi gwneud rhaglen ddogfen, do? Yn edrych ar fel dy hanes teuluol di? Dwi wedi gwneud rhaglen amdano cwpl yn yn un o daleithiau, un di ar un gwym, sydd wedi mynd i cachar, achos yn yr un o daleithiau yn y 60au a 50au, roedd ban ar mixed race marriages. Na i just checio. Unol daleithiau? Sa'n siŵr. United States. Iawn, felly. Ti'n gallu dweud America neu Unol Daleithiau. So, roedd nhw'n byw yn Virginia, a roedd ban ar mixed race marriages yna, a roedd nhw'n symud lan i Washington DC just i priodi, a wedyn dod nôl, a roedd y heddlu yn dod draw i arestio nhw, a wedyn roedd nhw yn, ti'n gwybod, ymladd y state i newid y law. Roedd e fel stori nôl i pan o'n i'n blant, o pan o'n i'n babi, i weld y person o y cwpl sydd wedi rhoi y llwybr lawr i bobl fel fi i bodoli? cael magu mewn un o daleithiau. Diddorol. Now, Sean, I can't believe that you've learned Welsh. Wyt ti'n wedi dysgu Cymraeg? Ydw. Actually, do'n i ddim yn gwybod bod Cymraeg o gwbl cyn o'n i'n cwrdd â Luned. Na? O ti ddim yn gwybod bod y Gymraeg actually, paid y deud hwnna wrth i. Sai wedi deud hwnna wrth i. You didn't know that the Welsh language existed cyn cyfarfod Luned o Lanelli? O, Lanelli. Ie, pan o'n i'n prifysgol, ro'n i'n cwrdd â hi, a ro'n i wedi sylwi bod hi siarad iaith arall, ond ro'n i ddim yn gwybod beth oedd e, ond dwi wedi dysgu bod e'n, nes i dysgu bod e'n Cymraeg, a dwi wedi dysgu Cymraeg nawr, ond achos mae Luned, fy Nghymraeg i, mae'n rhan pwysig yn ei bywyd hi. Ro'n i sylwi... Important part o bywyd Luned. Ie, ro'n i dewis i dysgu y iaith achos hwnna, achos do'n i ddim eisiau magu y plant yn Nghymraeg a ddim yn gallu siarad â nhw, so dyna pam o'n i'n dysgu. Oes tips i fi? Dwi'n meddwl wneud intensive course am 3 mlynedd. Dwi'n meddwl mae cwrs Ulpan, yr un cyntaf ti'n neud, yn hwyl. Mae'n
ti'n just siarad, a mae'n hwyl a lot o sgwrs gyda bobl eraill sy'n yr un sefyllfa a chi, the same situation as you, the same level as you. A mae'n just hwyl, ti'n gallu neud lot o pethau. The ultimate way to test your knowledge, how frigol you are, is to do a quiz. Yeah. The Gwen and Geirfa pub quiz. Dwi'n dysgwyr, chwarae teg. Oh, now it comes out. Oh, sorry, fi'n dysgu. Dysgwr card. I don't know, I don't speak Welsh. What? What is this language? Byddai bai o ti, os ti ddim yn neud yn dda. A thrawes, I'll give her the blame. Absolutely, that's what I always do. My fault, ydyn wael. Okay. Felly, rhaid i ti gyfieithu gymaint o'r rhain o'r Saesneg i'r Gymraeg a phosib. Okay, 3, 2, 1, coni off. Sport. Chwaraeon. News. Newyddion. Reporter. Newyddiadwr. Guest. Pas. Family. Teulu. Children. Plant. Wife. Graig. New York. Efrog Newydd. Music. Cerddoriaeth. To travel. Teithio. To live. Byw. To learn. Dysgu. Stop. Da iawn. Ardderchog. Na, ti'n da. Oedd hwnna'n wych. I'm going to get my pen ready. Iawn. Get fan hyn. Ti. Melyn chops. Dyma ein Oh, lot o competition. Sean. faint gafodd e? Nawr. Naw. Da iawn ti. Ardderchog. Da iawn. Da iawn. Cymni dda. Seias Gyda- ydi dysgwr y flwyddyn eleni, felly ti wedi curo. Oh, brilliant. Ie. Gyda Gary Slaymaker a Nia. Annie Roberts. Cwmni dda. Ardderchog. Cwmni dda. Nawr, diolch yn fawr. Nawr, sgwt, skidadl. Beth yw skidadl? Gydadliau. Skidadliau. Skidadliau. Diolch yn fawr, buddy. Beth yw nesa? Diolch Even doubt ar yn EI. Ie, yn union. Just to go yo, ar sgidadlio. Beth yw nesa, Reit Cariad? te, bob wythnos, da ni yn dewis idiom. Idiom, un helpu ni i ddysgu mwy o bethau. I like a good idiom. A fi na hefyd. Heddiw, fel lladd nadroedd. Ti wedi clywed hwnna? So wedi clywed hwnna, na? Na. Fel, literally, fel lladd, Lladd. killing, nadroedd, snakes. Killing. When would you use that? Fel lladd nadroedd. When you do something fast and furious, go at it hammer and tongs, iawn? And we're killing snakes. Fel lladd nadroedd. Don't kill snakes. Na, peidiwch It's not a yn nice thing to do, I guess just you'd an do it idiom. fast. Fysa ti, dwi'n mwyn gwybod. Mae'n odd, yn dydi? Lladd nadroedd. Fel lladd nadroedd. Do you know who I need to explain this better? Mr Wyn Evans. Yeah.